Дзӕуджыхъӕуккаг епархийы аргъуанты цӕуынц паддзахадон камерон хор «Алани-йы» концерттӕ республикӕйы адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Кокойты Агуындӕйы разамындӕй. Мадзал баст у Аланийы дзуӕрттӕфтыды 1100 азы бонимӕ. Концертон программӕйы ис уырыссаг ӕмӕ ирон композиторты дины музыкӕ. Ныридӕгӕн концерттӕ арӕзт ӕрцыдысты Алагиры аргъуаны ӕмӕ Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуаны Ӕрыдоны. Абон та бӕрӕгбоны концерт ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы архиерейты историон резиденцийы аргъуаны. Ахӕм концерттӕ саразыны хъуыды фӕзынд Кокойты Агуындӕмӕ. Ахӕм хуызы республикӕйы адӕмон артисткӕйы бафӕндыд Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн егъау бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кӕнын. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг епископ Герасим куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн ис стыр историон нысаниуӕг. Республикӕйы адӕмон къордтӕ ӕмӕ артисттӕ дзы кӕй архайынц, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон адӕм сӕ историйӕн стыр аргъ ӕмӕ кад кӕй кӕнынц.